am y Penny Goodwin, Prif Swyddog Gweithredol Ymddiriedolaeth Elusennol Wastesavers. Y prif beth sy'n digwydd fan hyn yw beilio a sortio'r gwahanol ddeunyddiau rydym yn eu casglu o ymgyrchoedd Ailgylchu o ymyl y ffordd. Maen nhw'n casglu deunyddiau o oddeutu 74,000 o aelwydydd yng Nghasnewydd, plastig, caniau, gwydr, papur, cardfwrdd a gwastraff bwyd ynghyd â rhai textiliau ac eitemau trydanol yn barod i'w cludo i safleoedd ailbrosesu o amgylch y Deyrnas Unedig. Pan symudodd Penny Gasnewydd 20 mlynedd yn ôl, symudodd ei ddinas oedd yn falch o ddathlu bod ganddi gyfradd ailgylchu o 19%. Roedd safle tirlenwi enfawr, a bob blwyddyn roedd yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Erbyn diwedd y flwyddyn hon, bydd y ffigwr yn agosach at 70% sy'n welliant aruthrol. Felly mae Wastesavers wedi cael effaith gadarnhaol iawn ar yr ymgylchedd hwnnw. Dydyn ni ddim yn cynhyrchu cymaint o wastraff erbyn hyn, ac mae hi'n falch o ddweud ei fod yn rhan o hynny.